Selamat pagi, perkenalkan nama saya adalah Feni Sari. Saya dari sekolah SMK 17 Temanggung dari kelas 12 kelas ke-1. Di sini saya akan melakukan pelatihan batuk efektif dan napas salam. Baiklah, di sini ada alat dan bahannya, ada tisu, hand sanitizer, seputum, gelas, bengkok, handscoon, perlak, dan handuk pengalas. Permisi Bu, perkenalkan nama saya perawat Adela. Di sini saya akan melakukan tindakan pelatihan batuk efektif dan napas dalam. Apakah Ibu bersedia? Sekarang minum dulu ya Bu. Wis buka mana ya? Aku ingin minum dulu. Satu Apakah Ibu bisa duduk biar saya bantu? Permisi Ibu. Sekarang kita pelatihan napas dalam dulu ya Bu. Permisi Bu. Sekarang Ibu bisa tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baik Bu. Bu, sekarang kita melakukan pelatihan batuk efektif ya Bu. Silakan Ibu batuk. Silakan Bu, minum Bu. Sudah. Bagaimana perasaan Ibu setelah kita melakukan pelatihan batuk efektif dan napas dalam? Sudah Bu, kalau begitu saya permisi dulu ya Bu. Kalau ada apa-apa silakan panggil saya di ruang perawat. Baik Bu, assalamualaikum.